Uda, jagolah Uda, duduaklah. Minta bangun nah. Ayolah cuci Uda. Assalamualaikum. Bet. Eh, iyo. Assalamualaikum. Bet. Eh, Bang Farid, masuaklah, Bang. Assalamualaikum. Salam. Bet. Cen, ko ado roti dari Mak Pitek, deh. Iyo, Bang, makasih banyak, yo, Bang. Bet. Ya. Bara sabananyo? Maniko jo. Oh, dokter. Oh iyo, Pak Dokter nyuruah pai ka apo, ka rumahnyo, mintak pareso liak. Oh, dulu tu, Bang. Kini? Ah, capek, Bang. Bang, kamari sambil jemput kali. Ayo. Ah, tolong, Bang, Bang. Ambil, ambil dah. Elok-elok dah. Jauah lai. Ketek lai nyo. Ah, di kanan tu mah, Bang. Itu tu tabek situ tu, Bang. Oh. Yo. Di situ ah, itu kuburan. Jadi tu, Bang, malam eh. Kalau ka kadai, kiri ba, kiri, rusak kanan ba. Buang kadai tu. Sudah, Pan? Kon pan, Bang, Cecen. Apo hubungannyo jo paja topi tu? Uda nyo. Uda nyo? Yo. Oh, oh. Kenapa? Ndak ado doh. Lah biaso kulik den jo tapek maniko pan, angek pan. Nah, itulah, Bang. Kum. Kum. Eh? Waalaikumsalam. Dari ma Mak Ganteng Mami ko? Ado lah puta-puta yang kampuang ah. Angek kiro ah. Mak alai rancak. Ndak cocok cuaca siko urang angek. Alah. Ndak biaso ah di kampuang urang. Tek. Ah? Ado undangan tadi dari Tek Farida. Ah. Tu ka maundang apo? Syukuran. Sia tu? Tek Farida, urang yang kayo di kampuang ko. Hah? Iyo. Ado urang paliang kayo daripado den di kampuang ko? Ai. Ndak muah tu doh, nak. Muah tu doh. Den ka buek acara lo di kampuang ko. Pokoknyo, ang carian detik ko jo ustad paliang mantap di kampuang ko untuak acara syukuran den. Oke, oke. Aman sih yang labiah kayo daripado den yo. Nah, carita. Yo, pailah capek. Pokoknyo ang panggia urang kampuang beko malam ka rumah yo. Kitek. Aman pai dulu. Yo. Bang. Yo. Ya, dek wak cari apo? Untuak pangajian malam. Dia kan ado acara, eh. Nah, apo? Itulah, ya. Macam tu nah. Deh, deh, deh. Lah. Ah, baru pindah ke hotel. Iyo. Eh, assalamualaikum. Oh, iyo, waalaikumsalam. Ko ustad lah, lapek. Ustad, ustad yang apo di kampuang ko? Oh. Bukan, Ustad. Ustad, Ustad, Ustad. Duduk, Ustad. Assalamualaikum. Ustad, Ustad. Duduk, Ustad. Assalamualaikum. Ambo kan ka paadoan acara syukuran di rumah ambo kan. Jadi Ustaz tolong pimpin doanyo beko malam deh. Jadi siap, insyaallah. Nah, untuk pembayarannya ambo langsung se bayia, soalnyo ambo ndak nio terbelit-belit beko pas Ndak usah lah dulu, ambo ndak marak itu dulu. Ndak usah, ndak usah. Ambiak se lah. Ndak, ndak usah. Oh, ambiak se lah. Ndak usah lah. Ndak usah. Ambo ndak marak niko doh. Iyo, iyo. Ambo karena Allah bantu. Ambo ikhlas lah bagiannyo. Ambiak lah, ambiak, ambiak, ambiak. Makasih banyak. Ambiak, ambiak, ambiak. Ah, ambo pulang dulu. Iyo, iyo. Jangan lupa beko malam, Ustaz. Iyo, iyo, makasih banyak. Iyo, iyo, pulang, pulang, pulang. Ah, mau pamit dulu. Iyo, iyo, pulang, pulang, pulang. Assalamualaikum. Salam. Astagfirullah, banyak lai. Ayo, itu yo. Alhamdulillah. sakik Uda ndak barek-barek bana. Iyo. Untuang bisa diubekan. Alhamdulillah, yo, Mek. Alhamdulillah. Bebek, Mek. Ndak, Uda. Bebek. Bebek. Eh, Pan, Ratu, masuaklah. Waalaikumsalam. Yo. Yo. Masuaklah. Ko ado saketek ah, dari Umi ah. Makasih banyak ya, Pan. Ratu. Pak Udang. Tadi den lah baok Uda den barubek, untuang sakiknyo ndak barek-barek bana doh, bisa lah diubekan. Alhamdulillah. Iyo, nanti den ado acara ko mah. Acara tu? Syukuran. Oh, syukuran. Ado amplop senior dapek makan. Wih. Ikuik, Cia. Tapi Uda sakik. Ndak doh, lah sehat kini. Iyo. Bia abang beko, Pak. Yo. Yalah, yalah. Eh, kau ni, malam ah. Uda lah tu. Iyo, beko Uda. Kini. Beko, beko. Sabar. Oh, malam. Alun lah. Selamat datang. Sila, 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 sila. Masak, masak, duduk, duduk, duduk. Eh, duduk. Sila, sila, sila. Selamat datang, selamat datang. Assalamualaikum. Salam. Masak, duduk, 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 duduk. Salam dek, Bang. Assalamualaikum. Salam. Tes, tes. Udah, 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 udah. Pak. Dek. Wih, mantap. Sorry, terlambat aku, ah. Sini, sini. Dah lamo sini? Udah. Yo. Tadi. Lah, baa den ko. Takuik den beko ni berang dari batang baliak. Agak, agak doh. Takuik den cak ang tu, ah. Manggaretek den langsung. Agak doh. Ang mangang duduak situ. Siko duduak. Mangang. Urang sini. Sabalumnyo, Etek mangucapkan tarimo kasih banyak untuak urang-urang yang ado di kampuang ko, alah manghadiri acara syukuran Etek. Doakan Etek semoga makin kayo yo. Bisa bikin acara lebih mewah lagi di kampuang ko. Amin. Kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu minan nar. Amin. Wassallallahu ajma'in. Amin. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa a'udzu bika minan nar. Amin. Wassallallahu ala Muhammad. Inni as'aluka salamatan fid din wa afiatan fil alamin. Amin. Untuak sadonyo, silakan ambek yang makanan yang alah Etek siapkan. Awak ni. Ah, lai lamak. Iyolah, kan Chef Etek dari luar negeri bikin masakan tu. Nah, ko ado saketek amplop, ah. Baris, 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 baris. Eh, antri, antri, antri. Manga ko, manga ko. Antri, antri, antri di belakang. Antri, antri, antri. Jadi, jadi, antri. Apa, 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 apa? Macet lai. Alah, den agiah ciek makan, ndak lu banyak-banyak. Tuh, udah kau tuh, ha. Monggo, Bang. Bang, Bang. Mau dulu apa? Lagi lah, tadi dia, den. Tadi ada baralu bana ko. Lambek-lambek. Oh, iyo, iyo. Pan, lai bisa mandakian nyo paja tu, Pan? Bisa, Bang. Cecen kan? Yo, Cecen namonyo. Yo, Cecen namonyo. Oh. Ang tolongan den dakek paja tu deh. An agiah beko ko aman se doh. Lah ado cowok paja tu? Lah ado lai. Alun deh? Alun. Ni yang heboh kamari patang, Bang. Oh, yang malam rakiak-rakiak siko tu. Oh. Mami, Bang. Oh. Mami Bang dak suko caliak an tak ado. Mangan mami den tu ndak usah pikian. Mangan pikian mami den tu. Pasti lang bisa ang dakek tu paja tu ah. Bisa. Den agiah beko tilanjo, oh, aman se doh. Bisa cari karajo kini Cecen tu mah. Oh, cari karajo yo? Oh, ibu ah, udah sakik. Oh. Tolong, lihat, capek lah.